Ayat ken parabor ti umapay kada kayo kakabsat. Ayaten nga dumdumngeg. Iti daytoy nga gundaway maragsakan daytoy numutibiyang sipud tanay kanak iti pasot. Mangipaay iti mensahe nga mangpabulag kadagiti pamati tayo kakabsat. Kitsakbay na kahit kuman nga basahin kada kayo dayti kung kuna ni Apostol Pablo kadagiti sursurat na masarakan iti kapitulo 1 iti Pilipos versikulo 2. Kuna na ditoy parabor kental na ti Dios nga ama tayo ken ni Apo Hesukristo adda kumakada kayo. Awisin kayo man kakabsat ti panagkararag. Madaydayaw ken bendito a Dios nga adda sa dilangit. Daytoy Apo nga gundaway ket mi iti kumamangkin ka. Tas sika iti Dios nga pagkapwan iti suamin a kinaimbag. Sika iti Dios nga mangted ti ayat talna ken kapya. Daytoy nga gundaway o Dios ket kuman Apo nga ikararag wenno dawaten iti nasantuan nga espiritu nga iso iti manglakob kanyak ita ken kadagiti ayaten nga dumdumngeg. Tatno daytoy ay ingkam adalen o Dios ket ingkam maawatan nga nalaing agpaay nga beleg ken pabigsa iti pamati mi. Agyaman ak Apo ta diningnig mo daytoy nga kararag ko. Itinagan na po ni Jesus. Amen. Ayatin nakakabsat iti topiko nga naipaay kanyak ket napauluan iti panagpakumbaba. Amuyo kadi ayatin nakakabsat. Manipod ididamo ken iti agdama a panawen. Sa dinnuman a lugar ita, dito'y lubong, adda dagiti tattao nga agtarigagay iti kinatan-o. Masarakan ni suda kadagiti pagtaingan, komunidad, gobyerno tayo. Ken uray iti uneg iti iglesia tayo. Dadduma agaramid da iti kinakusit wenno sinasaw.
Tapno laing isuda ti mabig a kangatuan. Uray pa'y tinasanto na surat kakabsat, mabasa tayo met nga adda dagiti pasurot ni Kristo, nga kayat da iti maipangato. Gapuna ni Jesus, ket nangibati iti napaypayso a pagtuladan, no kasano iti agbiag a napakumbaba. Ti surat ni Pablo agpaay kadagiti agpamati iti iglesia ti Filipos. Ket naglaon kadagiti balbalakad a kasapulan kuma a makita kadagiti biag ti agpamati jay. Ti umuna nga upat a bersikulo ti Filipos kapitulo 2 ket naglaon no anyay ti agdama. A kasasaad da ken no anya ti mapaspasamak iti uneg ti iglesia da jay. Ti kayat ni Pablo a mapasamak iti iglesia bayat ti panagserserbida ken apo ket mapataginayon kuma tiragsak a mabuyugan iti ayat asi ken maysa a kapanunutan. Bayat ti kawan ni Pablo ijay ket rimswa ti parikot nga dagiti agpamati sa anda nga agkaykaysa. Dabduma kadakwada ket bukod dalaeng ti pampanunuten da. Ti bersikulo 3 kunana kapsat may isang balbalakad dagapo kini Pablo nga isuda kuma ket saan nga agpanakkel ken saan da kuma nga agpartuat ti panagsasalisal no diket tumunggal maysa ket ibilang na nga nasaysaya at ti sabali ngem iti isuna. Ti bersikulo 4 kunaen namet ijay kabsat inulit ti balakad ni Pablo nga saan kuma ti bukod da pagsayaatan ti kitain da no diket ti pagsayaatan ti sabsabali. Agsipod takayat ni Pablo nga marisot daytoy nga parikot. Ti bersikulo 5 unain na jay imbalakad ni Pablo. Kadakwada nga maaddanda kuma ti kapanunutan akas ken Jesus. Ti bersikulo 6 inggana 8 kakabsat ket inted na kadakwada a pagadalan ti kababalin ni Kristo no kasanuda nga agbiag a napakumbaba iti tumunggal maysa. Ket ti adal nga imbati ni Kristo ket kasapulan nga isu iti makita kuma kadagiti biag dagiti agpamati manipod ken ita. Basahin tayo nga rod ayatin nakabsat ti kuna tinasantuan na surat. Isursurat ni Pablo ijay Filipos kapitulo 2 bersikulo 6 aging gana 8. Kuna nakabsat ito. Nupay addan iti galad ti Dios dinaing kang kano ti panakipada na kenkwana si ayat ket di anang ibaba iti bagina ket innala na ti kasasaad ti maysa nga dipen nagbalin a tao nagparang iti natauan alanga nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken ni patay wen uray iti ipapatay na iti krus. Ti bersikulo 6 kunain na yatin nakabsat nga ni Jesus ket addaan iti anya galad ti Dios. Ti sao nga galad ayatin nakabsat ket nausar tapno ipaganet get ni Pablo kadagiti ayaten nga agpamati ijay Filipos iti kinaisu-isu ni Kristo Jesus. Ket ti Grego apan nao ket morphe. Daytoy nga termino ket iladawan na ti kinadios ni Kristo. Ati man ti mabasa tayo kakabsat iti The Seventh-day Adventist Bible Commentary nga ti author ket Nicole F.D. The Greek word morphe denoting all the essential characteristics and attributes of God. In this sense, morphe represents the manner in which God's eternal qualities and characteristics have manifested themselves. Whatever form that manifestation has taken, it was possessed by Christ, who thereby existed as one with God. This places Christ on an equality with the Father and sets him far above every other power
Paul stresses this in order to portray more vividly the depths of Christ's voluntary humiliation. Dagitoy garod kakabsat dagiti galgalad ni Kristo nga makita tayo sakbay nga nagpakumbaba isuna. Umuna, ni Kristo ket addaan iti kababalin ken panakabalin akas Dios. He is the Creator, Redeemer, and Lord. Colossians chapter 1 verse 16 mabasa tayo diay kakabsat. Ti bersikulo 2 kakabsat, wenno iti may kadua nga kakabsat, ni Kristo ket addaan iti mataginayon a kababalin ken panakabalin akas Dios. Anya iti pamaniknik ni David ken Kristo. Ang una nakakabsat, o apo aman nakabalin, mataginayon ti panakabalin mo. Salmo 45:6 ken 7. May katlo kakabsat nga galad ni Kristo, sakbay nga nagpakumbaba. Amin agalad iti kina Dios ket addaken kuana. May kapat ni Kristo ken ti Ama ket agpadada a Dios. May kalima, kunaen nakabsat, amin akasasaad, kababalin ken panakabalin ti Dios ket addaken Kristo. Iti may kainem kakabsat. Jesus' nature is God's nature, therefore, He is God. Ito pa iti kunain, the Seventh-day Adventist Bible Commentary. Isumit laing ng isurat. Within Christ dwells the sum total of the nature and attributes of God. All the offices and powers of deity reside continually in Him. All the fullness of God is revealed in Christ. Ipaganit-get ni Pablo daytoy nga panangiladawan ken Kristo kadagiti iglesia iti Filipos ayate nakabsat tapno maawatan da analaing iti naimboluntaryuan nga panagpakumbaba ni Kristo. Awan ti kangatuan ditoy lubong ken ijay langit malaksid ken ni Kristo nga nakabael nga nagpakumbaba. Ni Kristo ket kaparehas ti kangatuan a Dios ngem nagpakumbaba isuna. Kita kain tayo nga rod kabsat no anya iti wagas nga panagpakumbaba ni Kristo. Ti bersikulo 6 kunain nati kastoy, di na ingkang kano ti panakipada na kenkuana. Ni Jesus saan na nga imbilang ang nangat ngato isuna ngem iti sabali. Kunana jay kakabsat. Nagmayat ti adal nga makita tayo ken Jesus ayaten nakakabsat numan pay isuna ket adda iti kangatuan asaad saan isuna nga nagpanakkel nga kuna saan nga mabalin na pagserbyan ka agsipud ta siya ket Dios saan nga pinanunot dayta abanag ni Jesus agsipud ta kayat na atuladen tayo isuna. Anya ti kuna tinasantuan na surat nga babasa tayo di Juan 13 versikulo 13 hanggang 15. Daytoy ti kunana kabsat. Kunana iti Tagalog Juan 13:13 hanggang 15. Tinatawag ninyo akong guro at Panginoon at tama kayo sapagkat ako nga. Kung ako nga na Panginoon at guro ay naghugas ng iyong mga paa, kayo man ay dapat ding maghugas ng mga paa ng isa't isa. Versikulo 15 kunana, sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Dayta kapsat, timpakita ni Jesus kada tayo. Ti versikulo 7 kunana kapsat dito. Inuksob ni Kristo ti karbengan akas Dios. Ken innala na pay ti kasasad akas tao. Ni Jesus kakabsat na ianak ken dimakkel akas tao ti kasasad na adda tinaganak na ken kakabsat na. Dagiti pribilehyo nga rumbeng nga aramiden ti kangatuan nga adda saad na ket saan na nga impakat ayaten nakakabsat
No tiket di impakat na ket jay rebrebingen tikas adipen. Ti Juan Kapitulo 13, kin versikulo 14, inaramid na ti trabaho ti maysa nga adipen laeng babain iti panang ugas na ti saksaka dagiti adalan na. So nga, iti Grego amor peket kabaliktaran ti dulos. Ngem kaparehas nga termino na usar tapno ilawlawag ni Pablo ti kayat na asuwen. Morphe, eksakto a kagagalad ti Dios ket ti dulos. Eksakto met a kagagalad ti adipen. Dua a kasasad ni Jesus a makita ken kuana. Dito'y ayat yung nakakabsat. Makita tayo nga ni Jesus. Saan laing nga 100% nga tao, isukit 100% pa nga Dios. Dahil takit makita tayo, mabasa tayo di Handbook of Isday Theology, Christ, Person and Work by Raul Dideren. Kunana dito'y kakabsat. Christ as fully divine and fully human, to be acknowledged in two natures, without confusion, without change, without division, and without separation. Kakabsat nga ayaten. Ti ultimatum nga panagpakumbaba ni Kristo, ket agingga nga impaay na tibiyag na kadatayo. Ti Filipos 2, versikulo 8, kunana ditoy, daytoy ti kuna ni Pablo. Nagpakumbaba, ket nagtuldog agingga ken ni patay. When? Uray iti papatay na iti cross. Ni Jesus ket napakumbaba kinatulnog. Saan nga ni maban wenno nagkudkud? Uray amuna nga pakatayan na. Daytoy iti pinaka-ultimatum a panagpakumbaba ni Kristo. Awanen ti anyaman a klase ti kinapakumbaba no dilaeng daytoy inaramid ni Kristo. Ni Kristo kakabsat, iti panagpakumbaba na, ket nagsagaba, ngem gapu ti ayat na kada tayo, inibturan na dagitoy. Tapno laeng makita na tayo, uno ipakita na kada tayo iti pagtuladan. Ni Pablo, ibaga na iti versikulo 9, kakabsat, kalpasan nga ni Jesus, ket nagpakumbaba. Uno kalpasan nga naramid ni Kristo, iti panagpakumbaba, isuna ket naitanok. Gapuna iti dayto, intanok ti Dios iti kangatuan asaat. Kunana iti versikulo 9. Dagiti agtarigagay nga agpangato ni Jesus kuma iti pagtuladan tayo. Ayaten nakakabsat, gapu iti inaramid na kinapakumbaba ket nagbalin isuna apudpudno a katatanukan. May ating kakabsat. Ngano agpakumbaba tayo. Si tayo gayam iti anya. Makunkuna a katatanukan iti matang ni Apo tayo nga Jesus. Ayaten nakakabsat. Agpakumbaba tayo, wenno agpakumbaba itigol tayo amin. Naayaban tayo nga agbiag akas ken Kristo, tapno agpakumbaba ken agbiag a napakumbaba dito'y lubong. Iti panakipulapol kadagiti sabsabali, saan tayo ang makisalisal. Akasla tayo nga isu iti kangatuan nga agbibiyag a Kristiyano dito'y lubong. Kitahin tayo kumati pagsiyaatan ti tumunggal maysa. Saan kitdi nga tibukod tayo. Nasken launay nga agbiag a napakumbaba. Ket nasawen ayaten nakakabsat agbiag tayo nga saan a nakapakat ti mata tayo iti bukod tayo nga pagduyusan. No diket ti kitain tayo dagiti pagserbyan tayo nga adda iti aglikmot tayo. Ni Ari nga Solomon kakabsat, imbilang na nga natanok isuna ngem, anyay tinapasamak na. Impababa ti Diyos isuna. Kastoy man ti kuna iti Proverbio 19 versikulo 23. Ti kinatangsit ti tao isut mangipababakin ko na. Ngem mararaem no napakumbaba. Kuna na pa iti Proverbio 16:18 agturong iti kinatangsit iti panakadadael. Ket tinapalangwad iti panakatnag. Daytoy man dagiti balbalakad ni Ellen White. Ayaten nakabsat. Manipod ka dagiti sursurat na. No one must seek exaltation. The more humbly we move and work, the more will we be exalted with God. The return of Jesus Christ to our world will not be long delayed. This is to be the keynote of every message.
Babasa tayo kabsat dita. Iji sursurat ni Ellen White. Kunana pa dito volume 9 Testimonies. Men whom the Lord calls to important position in His work are to cultivate a humble dependence upon Him. They are not to seek embrace too much authority, for God has not called them to a work of ruling, but to plan and counsel with their fellow laborers. Every worker alike is to hold himself amenable to the requirements and instructions of God. Agbibiyag ka kadi, kabsat, nga tikit kitayam ket pagsiatan ti sabali. Agbibiyag ka kadi, may paay, iti pada matao. Glory is the reward. Kunana iti Matthew 23:12. Ang sinumang magtataas ng kanyang sarili ay ibababa at ang sinumang magpapakumbaba sa kanyang sarili ay itataas. Iti Santiago 4:10 kunana ayatin na kabsat, magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at kayo ay itataas niya. Iti umuna nga Pedro 5:6. Maudi nga bersikulo kabsat kunain na. Kaya nga magpakumbaba kayo sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo ay kanyang itataas sa takdang panahon. Ayatin nakakabsat. Sapay kuma nga dagitoy nga balbalakad ni Pablo. Babaen iti panagbiag ni Kristo. Ket isu kuma iti makita kadagiti bibiyag tayo. Sikaman ket agserserbi, ken sikaman ket ordinaryo lang nga membro ti iglesia, kakabsat. Agbalintay ko mga napakumbaba, akas ken ni Kristo. Ta isu na kakabsat. Iti napaypayso nga pagtuladan agbiag a napakumbaba. Kakabsat, awising kayo manen, iti intay panagkararag. Anyan nga nagsiyaat ka, Apo mi nga Jesus. Amami nga Dios. Sikapo tinang ipaay, dagitoy nga adal kada kami, nga isu iti pagtuladan mi. Agbiag kami nga rod, Apo, nga napakumbaba, iti tulong tinasantuan nga Espiritu. Ket tuladen mi, Apo, iti panagpakumbaba ni Apo mi nga Jesus. Tapno, Apo, agbiag kami nga haanlaing nga napakumbaba, no dikit kitain mi pa iti sabsabali nga haan lang nga iti bukod mo. Balin kami nga natulnog. Ket sapay kumapo iting kang panagserbiken ka. Ket napakumbaba kami latta. Agyamang kami, Apo. Ti daytoy nga ad-adal ni Jesus nga imbati na kada kami nga isu iti tuladen mi. Daytoy, Apo, iti pagyamanan mi. Tinasantuan nga nagan na Apo mi Jesus. Amen.